February kha ni 6 ni-in ah Iran le America in ah thukimna, thukikupna, laibawlna tampi tak nei ding cih gelna hi mah leh, hih thukikupna le thukimna hong lem zo lo le lamet hong bang zo lo ahih manin ah American kumpi Donald Trump in ah Iran gam nasia takin ah warning piakna banah Iran gam sunga om a diakin ah American gam mite na om omna uh ah hoih takin ah na kikem un la, na kidawm un. Na omna uh pen lauhuai thei kha ding ahih manin ah, ahih theih a leh Iran gam panin ah na taikhia un la, a zenzen in ah Iran gam panin ah na taikhiat theih kei uh a, na pusuak theih kei uh a leh, Iran gam sung ahi zongin ah Iran gam i a kim le paam belh theihna ding mun thupi, a kip a muanhuai munte ah pen na tai un la, na kikhin un la, na kikem un cih tawh kisai American kumpi Donald Trump in ah hih Oman gam ah Iran gam tawh thukikupna a neih zawh nungah gen luat ding a phi result muh lohna hangin ah hih bang dan thu tangkona emergency ci ding maw, a zi paw thukin tangkona hong neihna tawh kisai tuni-in ah hih video sung ah gen suk ding a, a diakin ah tu tunga Oman gam ah American le Iran i kikupna in ah koici bang dan a phi teng hong paw a, Iran gam a dingin ah a deih thubulpi teng in bang hi a, American lam panin ah a thusun teng in bang teng hiam cih gen sukna breaking news pawlkhat a tom kim thei pen dingin ah gen suk kik ni in ah, a masa in ah American lam pan hi ta leh, Iran lam pan hi ta leh, a thu kikupna ding mun pen Turkey gam ah ci-in ah a nih tuakin a kipsaksa hi mah leh, Iran lam panin ah hih khempeuh pen hong cancel tu ciangin ah, American te i cihna khempeuh pen a vekpi phial a pen hong nial in ah, khatna Middle East kuama gam makai khempeuh zong pen kihel lo ding cihte a kipan tu ciangin ah, American te in ah statement a thohkhiatna pen khatna ah nuclear uranium tawh kisai pen 100% khawl ding, 0% ah khawl ding. A nihna ah missile thautang tuamtuam Iran in ah na bawl khempeuh pen khiam ding. Mailam ah bawl nawn lo ding cih zah hi mai ahi ve. Na bawl zenzen uh leh zong pen kantat ding, American i phalna tua khat pen kisam. Tua ciangin ah a thumna ah American gam sungah, sorry, Iran gam sungah om lungphona a nei mipi mawhna nei lote pen na mat na thahna khempeuh pen khawl ding cih leh, a lina ah pen hih Middle East kuama Iran gam in ah migilo gup tuamtuam na pattah uh, na panpih uh, sum le pai, galvan thauvui thautang tawh kisai na pattah khempeuh pen a vekpi-in ah khawl ding hi uh teh, hih ci bang danin ah na na sep lai teng uh, hih bang danin ah na gamtat lai teng uh pen a diakin ah hih Middle East kuam pen dai ngei lo ding banah cikmah hun in ah kilemna om ngei lo ding a, no hangin ah mi tampi takin ah sih lawh beh lai ding, gam khat le gam khat pen kimuhdah lawh ding. Tua ahih manin ah no Iran in ah hih bang dan thukhun teng nong zui uh a leh, tu tunga kimuhkhopna pen hong lem ding hi ci a kipan. Tua ciangin ah hih Middle East kuam pen America in ah pen Middle East kuam gam 10 kim bang ah pen galphual pen nasia takin a sat zihziah hi in ah, gengen sa mah bang ah pen Iran in ah nuclear thautang khawng pen a neih khol loh hang, a neih zihziah khol loh hang ah pen missile thautang pen na hau mahmah in ah, a diak a pen hypersonic a kici manlang takin a leng zialzial thei, a ging 500 sang a tungsiah ci ni in ah, tua zah a manlangte pen Iran in ah pen na hau mahmah ciang a, hih tawh kisai pen Israel tawh kidona nungkum in ah pen lettuih ci mai ni in ah, nasia takin Iran in ah na zang in ah, Israel lam panin ah Israel le a kipawlpih American cih le EU gam khempeuh in ah zong pen Iran te i thautang, missile thautang tuamtuam a diakin ah hih hypersonic cihte khawng zong pen na dalsak in ah, bangzah a dal hang a pen hih hypersonic a kicite pen bel manlang lua mahmah ciang a, a kigen ciang bang tua thautang dalna, Israel te i thautang dalnate khawng bangin ah pen dal man lo dan a kigen in ah, zong dal man lo takpi mah hi ding hi in ah, a hang in ah, Israel gam sunga om inn le lo tampi tak Iran tawh kidona munah nakpi taka sia cih dan, mi tampi takin ah zong sih lawh cih bang dan hi in ah, in hih Israel le Iran nungkum sunga hong kido hong kikapna hanga pen American in ah hih Iran i a thautang neihzia hi ta leh a gamtat luhekzia pen hih pana pen nasia taka a thaka hong phawk khia ciangah Iran te i pilna le galvan, missile hypersonic namte in ah hih dan i zen maw ci in ah tua pana pen a lauhuaizia le a lipkhaphuaizia pen a thaka hong phawk suak ve maw. Tua hi in ah, tu mailamah Israel tawh kidona khat hi ta leh, American tawh bang lo khat hi ta leh, Iran in ah a diakin ah hih Iran gam kimkota om American te galphual teng pen bel hypersonic a kici missile te tawh pen sai ziauziau le pen bel, a tawm a tama pen thuak veve ding ahih cianga, tua tawh kisa pen American in ah mailam a dinga kilemna ding thukhualna tawh hih a diakin ah missile tawh kisai zong pen target a a nei khauh taka pen warning a pia suak in ah, in tutung Oman gama kimuhkhopna pen a lamdang mahmah kimuhkhopna ci ni in ah, a tamzaw tham bel Iran i cih bangbang a kimang dan hi tuak in ah, khatna Iran in ah Oman ah kimu ding a cih pen tua pen kipsak pah, a nihna ah gam tuamtuamte palaite zong kikumkhawm ding a cih pen tua zong pen Iran in ah nial, tua mah banga tun ah American te in ah Iran te i cih bangbang hong zuihpih suak. Tua cianga pen tutunga a kimuhpih dan pen, koikoi ah gam khat le gam khat kimuhkhopna hi ta leh sumbawl sumzuakna, gam khat le gam khat a dia kilemna a kineih a kibawl cianga pen a gam nih tuaka paikhawm in ah gam palai teng a tawm pen li le nga pan 10 kim ciang bang pen a nei tawntung hi in ah, tu ciangciang bang hi leh Ukraine le Russia buaina bang tawh a et kak hi leh, tutunga amau i kimuhzia pen American lam panin ah li khawng cih dan, tua ciangin ah Iran lam panin ah nga khawng cih bang dan. Iran lam, Iran te i gam palai nasem teng le hih Oman te i a kumpipa pen kimu masa. Tua teng a man cianga American te tawh kimu leuleu cih bang dan hi in ah, tutunga kimuh dan pen bel lang nih tuaka maitang kisutua kimu khawm hi lo in ah, phuaih khat tawh kimu masa, tua cianga tua phuaih khat teng in ah a deihna, a statement teng genkhiatna pulakna nei. Tua cianga tua teng a man cianga American te tawh cih bang dan. Tom gen hi lang ei tel pak dinga pen, numei i Zo ngeina i zat dina hi, numei kilak cianga mo thu kisun dan pian suak mai ve maw, a phuaihphuaih a pen kikum luailuai, kizui luailuai cih bang dan pian khat hi in ah. In tutung hih American le Iran thu kikup dan pen lamdang mahmah. Iran gam pen genzel sa mah bangin ah a lungtang pen tu ciang pen a khenai het lo, a khauh mahmah suak in ah. In hih thu kikupna tawh kisai in ah bel bang mahmah a phi a result gen luat ding khat zong om lo cih theih hi in ah, tu ciangciang media khempeuh a suak ah hih thu kikupna hong neih khit lian cianga pen Donald Trump in ah media te mai-ah a genna ah Iran gam sunga om American gam mi hi ta leh, gamdang mite hi ta leh, aih theih a le Iran gam sung panin ah na paikhia un ci in ah genkhiatna nei in ah, a zenzen in ah na paikhiat theih kei uh a le Iran gam sungah buk theihna ding ahi zongin ah a bit a muanhuai munah hoihtakin ah na om un cih zah donga pen tu in ah Donald Trump in a genkhiatna hong nei khin ah, tua ciangin ah hih Iran gam tuma kal nih lai pek pana pen Iran gam tung limlim a pen leitung bup ci ni in ah international airport, khualzinna tawh kisai suak ve maw, leitung bup khualzinna kabah kongtuai zilan ciangpi ci ni in ah vanleng, hih Middle East kuam a dinga kabah kongtuai zilan ciangpi sumbawl sumzuakna khualzin gamvak tampi tak vanleng ni khata a za a sim a tul a sim pen Iran gam tunga pen a kileh tawntung hi in ah, America in ah hih ci bang na, hih ci bang dana Iran gam Persia warning hong piak cianga pen hih Iran gam tunga khualzin gamvak khempeuh zong pen vanleng tawh a kilehsuk a kilehto khempeuh zong pen tun them zong kilehsuk kilehto thei nawn lo cih bang dan hi in ah, pawlkhatte hi in ah bel, Tu ciangciang comment khawng hi taleh a kuikui ahi mai e. Hih Iran gam mi kiphasakte America in ah nuaisuk gawp leh nuaisuk vat leh kikapsuk mengmeng leh cih a tamzaw in ah bel kingaklah mahmah in ah, in kikapsuk mengmeng leh pen bel leitung buppi ah buaina om ding suak in ah, zan ni American kumpi Donald Trump in ah hih Iran tungah, dena ka cih, Iran gam panin ah American mipite na paikhia un, na kihemkhia un cih hong tangko lian a kipan pen, leitung gam tuamtuam ah zinan zi ci-in ah datsi man pen khang ziahziah hi ci-in ah kigen in ah, i gen nopna bulpi ah, American le Iran pen kido le pen bel hih ci-in ah i sut pak leng muh nop bel muh nop kha ve, ahi hang a thuak ding taktak bel amau bel a thuak ding hi napi-in leitung buppi in ah koikoi ah i om omna ah nisuah nitumna leitung gam laizang ah om taleng vekpi a pen a kithuak mang ding hi in ah, bang dan a thuak ding hiam cih leh van man kah ding, khatna datsi man khempeuh khang ding cih hi pah phot. Datsi i cih pen mihingte a dinga tuhun ciangin ah pen nuntakna, sisan zah donga pen a kingaihsun hi mai in ah, datsi cih pen ei telpak dingin ah mihingte a dinga sumbawl sumzuakna a dinga sisan zah donga a kiciamteh, nuntakna tui cih zah donga a kiciamteh in ah, gentehna khualzin gamvakna dinga kisam bang datsi hi pah. Tua datsi om kei leh kipai thei lo. Tua dinga pen sisan ahih kei leh tui nak. Tua ahih cianga en bel tom gen ziau in ah muh nop mahmah ding hi. Iran le America hong kido leh cimmaw khang in ah muh nop bel muh nop kha vem cin. Ahi zongin ah nisuah nitumna ah van man pen hong kah ziahziah ding cih bang dan hi in ah, set yung khempeuh ah van man kah ding, van puak man, tansa man khempeuh hong kah ding, i nek i dawn khempeuh hong kah ding cih bang dan hi in ah a lungkham huai mahmah dinmun suak in ah, in tu ciangciang pen a nih tuak in ah a kisawh lo tuak cih theih hi in ah, in tu ciangin ah Donald Trump in ah bangteng hong gen beh lai hiam cih leh, Iran gam makaipipa Khamenei pen ama dingin ah pen lauhuai mahmah hi. Hih ci bang dan gamtat nasepna, a ngaihsut zia hi taleh, a gamtat dan hi taleh, a zing vaihawm dan pen khial mahmah ding hi ci-in ah gen khitna nei. Tua ciangin ah Iran gam sunga om ban a lian mahmah khat zong pen tun tu laitakin ah pen a diakin ah tu sung teng America in ah Iran gam deihtakin ah pressure nasiatakin ah hong piak thuah ciangin ah tua ban i neihsa khempeuh billion bangzah hiam khat pen America in ah tua khempeuh zong pen a kithoh thei lo dinga pen khauh taka pen na gaksak beh dan hi tuak in ah, in gam khat a dinga ban lian penpen nangawn pen hong gak tak cianga tua pen lampi a tawpna lian hi in ah, tua gam khat a dinga pen a dinna, a khe taktak suak in ah tua ban pen na a kisem thei lo dinga kibawl lian leh in tua gam kumpi pen bel a puk ding le a kiat ding pen 80-90% pen a ticiam mahmah hi in ah. Tua Donald Trump in ah kumpi ngah nai lo ding in ah Joe Biden in ah pen kumpi a sem lai hi leh pen, step khat a a kahtoh ding in ah Ukraine le Russia buaina bang pen step khat a kahtoh ding lai leh pen Russia te i ban lian mahmah, mun thum khawng ah om hi in ah tua teng pen target ah a nei hi ci-in ah kigen in ah, tua ban lian thum teng pen nasiatakin ah, Joe Biden le amau party lamten khauh taka hong vat lai leh pen bel Russia pen bel a tuk vel zo zah sen dinga pen kigen in ah, ahi zonga pen Russia te i kamphatna ci phial mai ding maw. Donald Trump in ah kumpi hong ngah toh cianga tu ciang bel Donald Trump in ah pen Russia gam tungah sanction ci-in ah dan piakna gen luat bangbang ding tam lo lo in nung in ah bel themkhat bel bawl tei sam in ah, ahi hanga Joe Biden tawh tuatna bel tua zah pia hi lo cih ding hi in ah, in i cih nopna ah tu laitak pen Iran gam sunga om ban lian mahmah khat pen American te in ah nasiatakin ah warning pia, sanction pia, pressure pia in ah hih ban a khakna hangin ah, Iran gam sunga om hi taleh Iran gam pualama om Iran mipite in ah tua ban tunga pen, sum khak nawn lo, tua banah a koih sumte zong pen lakhia ziahziah hi ci-in ah kigen in ah, tua ban pen Iran kumpi i nuntakna nak hi cih zah sen ah a kigen in ah, a lunglut huai mahmah cih theih hi. In ah Iran gam pen tu laitak pen gam pualam pan hi ta leh, gam sung pan hi ta leh, lampi namkim tawh do cih taka kido, nuai cih taka a kinuai laitak suak in ah, bang ciang hong khan zo diam cih pen lunglut huai mahmah hong suak hi. Tua hi in ah Iran le American deih loh pen in ah kikapna hong nei a le bel nungai gen zel sa mah bangin ah pen Iran te in ah bel nuclear thautang cih khawng bel nei khol lo, tua ciang a vanleng khawng zong bel nei lo khol lo. Amau neih le amau i thahatna bulpi pen in ah missile thautang i cih zel mah bangin ah missile thautang zong pen amau a gam sung leitang cihte pen amau koih zihziah nawn lo. American cih le Israel cihte in ah a omna mun a suksiat theih lohna ding, a radar pen a kiman thei lo ding a pen hih Iran te in ah zong pen zingoh tembaw ci-in ah submarine vive tawh hih Iran gam gei ci-in ah Iran gam panin ah taizan i a kigamlatna suak mai ve maw? Amau i neihsa tuipi sung vive a zingoh tembaw vive tawh a koih hi in ah, hih tawh kisai zong pen video ah a masa khat bawl khin ang in ah, a za nuam le a kician in ah a tel nuamte in ah tua na ngai un la, hih tui sungah missile thautang koih dan hi ta leh, nuclear thautang sel dan hi ta leh, tua a kician mahmah in ah, a detail in ah, a tisa in ah koih hang in ah. Iran in ah a missile thautang neih tampi tak hi ta leh, a hypersonic thautang tuamtuamte pen zingoh tembaw submarine vive tawh pen Iran gam kimkot ah pen ready takin ah koih zihziah hi ci-in ah kigen in ah, Iran lam panin ah a kigin dan uh tua dan hi phot, tua ciangin ah kidona nei le Iran lam panin ah zaza a pang ding bel gam kuamah om ken, a hangin ah thauvui thautang tawh a pang ding bel Russia le Sen hong hi in cin, thatang le bangci le action hong lakpih ding bel Iran te i patta Hezbollah cihte, tua ciangin ah Hamas cihte, tua ciangin ah Yemen gam a om Houthi cihte hong hi in cin ah, tua teng mah in ah Iran gam bel a tawm, American gam bel a tawm a tam a bel hong su keukeu vem cin, Israel gam a om American te i bel pawlpi Israel cihte khawng ahi zongin ah, tua ciangin ah hih Kuwait, Bahrain kimteng, San Tuipi kimteng a om American te i galphual cihte khawng zong pen hih migidote in ah pen missile dong ci tuamtuam khawng zong tua pen hong nawngkaisak thei, hong galkapsak thei cih bang dan in ah, koici bang dan in ah hong pha ding hiam? Tua ciangin American lam ah bel tu ciangciang bel buaina om leh hong panpih ding hiam a kici bel khatna UK, England te i pah phot, tua ciangin ah NATO zong bel a lulua hong pha in cin, tua ciangin ah Israel zong bel hong ready mahmah ding ci-in ah, tua ciangin ah a tawm a tam in ah bel hih Middle East kuam a om gam neu tuamtuam, Bahrain, Kuwait cih a kipan American te i galphual satna Middle East kuam a gam neu tuamtuam in ah zong bel American bel hong panpih veve sam in cin ah, hih ci ngaihsut leng Iran bel amah a guak pen a sih dian ci ding maw? Vot thah lah, vot pen hong peh ciang a pen sip thei pak lo in ah, a sih pak loh hang a pen i thah tantan dan khat a pen, tu ta dia pen si la si lo, nuntak ding la baih lo cih bang dan khat a a om lingleng hi in ah Iran pen nasia taka a lang nih tuak a, tu ciangciang pen warning lah kipia tuak, pressure lah kipia tuak, a lau lohna lah kigen tuak cih bang dan in ah, bang ciang dinmun hong tung diam cih news pawlkhat ngak kawm in ah, news tuamtuam update na nei kik zel ni in ah. Tuni video hih zah tawh khawlbawl hi zel ni in ah, news tuamtuam, thuthang tuamtuamte tawh mailam ah kimuto zel ni. Video a tawp dong le sak lungdam, subscribe, comment cihte khong zong na lunggulh mahmah ing ei. Kuamah tekin ah tha na piaksak un la, na awhsak tangtang un cih huhna hong ngen behbeh ing ei. Lawmte lungdam.